Ang tasingo karyo pati sih jam kanai pemani. Korok kotorong kan ke ba, korok motorong ka ba jena kerjadi. Dodono sanja kaham, tei ini bukuk parmitari yang baik, pasal winai, kait uno lop nani, chef kahaman man bagai, kait uno balai kahamai maru. Tabu ni or samong sinasam, samna naiman bohong ke, kecang man nokbar. Or samong ni kok tadi gama hise, jisu faimani bagai, jisu faimani zarai, sengagi sheleng tongmani, abono seng alga kok bai sana tangke muni ni mano, muni bai busuk pelai sai mano. Piawa sengagi muni hai sheleng tongmani, jisu ni zarai seng tabuk busa ni tangga. Sengapro girijak tongmani tabuk bukha kotorong ni tangga. Singapura tujak tongmani sing tabuk ketangka. Sini mungsapono lama kerei asa kerei tongmani tabuk sini mutanggo asa kubulung monima kubulung ka disuni jare. Sing samo mungsapono kaham klaimia kok thaisabo kahamwan sugimia haini jaratui sing papi sumsok nang sumnang hanjagi tongmani piabo jisuni thini jaratui a sumsok rokno jisu les lekhalia sungno ketar ni saklai rekha hai ni bagai abono belaki interesting kok jisuno manmani abono tuino sung tabuk resap nai Kecemano basip jaka hayung tong togi faika o sing saji suno mangade mok jarong mane fika neng jarong fai man fika ji suno lama mangade faika bole chukaya kar nini ani bagu Kapjago nikha, khatijaro khatongka, kaitoni hamza mamane. Chilero shaka lag tharka kaitoni khairo mane Faika bole chukhaya kar nini ani bagu. Hayung ni borong ni bagu Kecemano basip jaka hayung tong togi faika o sing saji suno mangane mok jarong mane fika neng jarong fai man fika ji suno lama mangane Nakar maman khanglang maman khanglang acai mama Chini sumsong lohon maba Wana matangka kiri matangka kola no tuyu Serai soila mano mana Faika bole chukaya kar nini ani bagu Tubuka beba chukhani hamari hayung
borong ni bahu Kakcamano masih syaka Jangan kata baik-baik Oh sing saji sudah mana Mok jarang mana kita Lejar rafat matika Oh sing saji sudah mana Hambai belai hambai tei Christmas ni kaksangma hamjakma jotoni thaiya faro kaitorni asek jokhani tui phaimani asek nono ano rnani hmeinai omane kebangma nakarma hamjakma bebak aborni bere kaisa kaisa sentino oro basawi tamairo asugi tamairo mungsa kaitorni a tubu mani hamari no basawi tongteng asek no suri mung te belai belai